mae'r gwasanaeth tipyn bach yn wahanol y bore yma. Byddwn ni'n mynd allan ar diwedd y gwasanaeth, felly pan da ni'n dechrau'r emyn olaf, bydd y cor yn mynd allan ac ni wedyn. Felly jyst dilynwch ni tu allan ac mae gennon ni monstrance. Sgen i ddim syniad be di monstrance yn Gymraeg. Dwi'n siŵr dydy monstrance ddim yn, ddim yn gair Saesneg chwaith, felly. Ond byddwn ni'n mynd allan just i, uh, i gael tipyn bach o benediction. Um, dim byd arall dwi'n meddwl. Datganiadau cerdd yn parhau, felly nesaf bydd Nemo. O, bydd hynny'n ffantastig, dwi'n siŵr. Felly dydd Iau nesaf, Nemo yn uh, canu, dwi'n siŵr, am 1:15. Lovely. I just... Paid â phoeni, ond mae'r microffon yma ddim yn gweithio ar hyn o bryd, felly os da chi'n darllen, just paid â phoeni, mae'n just... Lovely. A i ffeindio'r darlleniad i chi. Just i ni ddechrau. Rhof i ti offrwm diolch, galw ar enw'r sanctaidd un. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Gras a thangnefedd efo gyda chwi. A'th gadw di yn cariad Crist. Rhof i ti offrwm diolch a galw ar enw'r sanctaidd un. Gan gynnig y ddathlu y Cymun Bendigaid ar Gogoniant heddiw, ymbaratown gan gyffesu ein pechodau, gan ymddiried yn Naomi ein Tad trugarog, wedi'n cynnal gan addfwyn dy Iesu, ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch yr ysbryd bywiol. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom. Maddea i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant o goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, a drugarhau wrthych, maddau eich chwi, a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gweddiwn. Fendigaid Waredwr, a adewais i ni goffadwriaeth o ddioddefaint mewn sagrafen rhyfeddol. Caniatau ni felly bachu dirgeleddau sanctaidd dy gorff a'th waed, fel y canfyddwn yn wastad ynom ein hunan ffrwyth dy brynedigaeth di, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r Tad a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o lyfr Exodus. Yn y dyddiau hynny, dywedodd Moses wrth Aaron, Dywed wrth yr holl gynulliad pobl Israel, Dewch yn agos at y sanctaidd un, oherwydd mae, mae, mae Duw wedi clywed eich gwrgnach. A thra oedd Aaron yn siarad â hwy, a hwythau'n edrych tua'r anialwch, ymddangosodd gogoniant y bythol un mewn cwmwl. Dywedodd y bythiol un wrth Moses, Ydw i wedi clywed grwgnach yr Israeliaid. Dywed wrthynt, Yn y cyfnos, cewch fwyta cig, ac yn y bore, cewch eich gwala o fara. Yna, byddwch yn gwybod mai myfi yw'r sanctaidd un, eich Duw. Yn yr hwyr, daeth sofflier a gorchuddio'r gwersyll, ac yn y bore yr oedd haen o wlith o'i amgylch. Pan gododd y gwlith, yr oedd ceunau'n denau ar hyd wyneb yr anialwch, mor denau â llwydrew ar y ddaear. Gwelodd yr Israeliaid ef, a dweud wrth ei gilydd, Beth yw hwn? Oherwydd nid oeddent yn gwybod beth ydoedd. Dywedodd Moses wrthynt, Hwn yw'r bara a roddodd y sanctaidd un, un i chwi, i'w fwyta. Clywch air bywyd i'r byd. Diolch. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Gwrandewch ar Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Ioan. Bryd hynny, dywedodd Iesu at y Lydiaid, Yn wir, yn wir, rwy'n dweud wrthych, oni fwytewch gnawd mab y dyn ac yfed ei waed, ni bydd gennych fywyd ynoch. Y mae gan y sawl sy'n bwyta fy ngnawd i ac yn yfed fy ngwaed ei fywyd tragwyddol, a byddaf fi'n ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy ngnawd i yw'r gwir fywyd, a'm gwaed i yw'r wir ddiod. Y mae'r sawl sy'n bwyta fy ngnawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros ynof fi, a minnau ynddo yntau. Y Tad byw a'm hanfonodd i, ac yr wyf fi'n byw oherwydd y Tad. Felly yn union bydd y sawl sy'n fy mwyta i yn byw o'm herwydd innau. Dyma'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Nid yw hwn fel y bara a fwytaodd yr hynafiad, buont hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dyma efengyl ein gwaredwr. Ogoniant i ti, O Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Amen. Mae gen i gof ofnadwy am rai pethau beth bynnag. Mae enwau pobl yn dianc o fy nghorff yn aml. Does dim bwynt i mi drio cofio cyfarwyddiadau, achos fydde i'n anghofio nhw yn syth. Felly mae'r sat-nav yn hanfodol. Ond mae rhywbeth y gall y rhan fwyaf ohonaf yn ei gofio hawdd, a dyna sut nath rhywun neu rhywbeth wneud i ni deimlo. Boed hynny'n dda neu'n ddrwg. Felly os ydych chi'n cwrdd â nhw eto, daw'r teimladau hynny yn ôl. Yr athro yn yr ysgol a'ch dychrynodd chi fel plentyn neu'r ffrind o'r coleg a oedd yn ffrind gorau i chi. Maen nhw i gyd yn dod â'r teimladau hynny a gawsoch o'r blaen. Mae'r cof dynol yn gymhleth. Mae ymchwilwyr yn credu bod creu cof yn beth corfforol, o gryfhau neu hyd yn oed greu cysylltiadau newydd rhwng y niwronau yn eu hymennydd. Dyna pam y gall ymarfer ac ailadrodd pethau wella ein cof, gan ei fod yn cryfhau'r cysylltiadau hyn. Dyna pam mae cerddorion da yn ymarfer cymaint, a pham mae pobl chwaraeon yn ymarfer symudiadau penodol dro ar ôl tro. Nid yn unig i gryfhau'r cynhyrau sydd eu hangen arnynt, ond i greu cof modur a fydd yn caniatáu iddynt ymateb ar unwaith i sefyllfa. Felly, y mwy o bethau rydych chi'n eu gwneud i gofio rhywbeth, a'r mwyaf o weithiau rydych chi'n ei wneud, bydd eich cof yn gryfach. Wrth gwrs, allwn ni ddim storio'r holl bethau rydyn ni'n ein gwneud a'u gweld yn ein corff tymor hir. Mae rhai atgofion yn aros eiliadau yn unig, rhai misoedd a blynyddoedd, ac mae rhai atgofion yn gorwedd yn ddwfn yn ein ymennydd nes bod rhyw sbardun yn eu tynnu nhw allan. Yn union fel gweld rhywun yn eich atgoffa chi o sut y gwnaethon nhw i chi deimlo, felly gall lle, arogl, rhywfaint o gerddoriaeth, hyd yn oed flas. Meddyliwch am yr holl adegau pan fyddwch wedi arogli persawr a oedd yn eich atgoffa o rhywun ac ar unwaith mae'r teimladau a oedd gennych ar eu cyfer yn dod fel llifogydd. Neu pan ydych chi'n clywed cerddoriaeth yr oeddech yn arfer gwrando arni flynyddoedd yn ôl ac yn sydyn mae'r holl atgofion hynny yn dod mor fyw nes ei fod yn teimlo fel da chi wedi teithio'n ôl i'r gorffennol. Ond er gwaetha rhyfeddodau ein cof, gallwn barhau i fod yn bobl anghofus. Os edrychwn yn ôl ar hanes, gwelwn ein bod yn aml yn anghofio gwersi'r gorffennol. Does ond angen i ni wybod chydig o hanes i wybod bod sefyllfaoedd yn aml i ailadrodd eu hunan. Mae gan ddechreu, dechreuadau rhyfeloedd, effeithiau tlodi, cam-drin o'r rhan y gymdeithas, i gyd ganlyniadau rhagweladwy. Nid oherwydd y gallwn weld i'r dyfodol, ond oherwydd ein bod yn gwybod o'n gorffennol. Ond gall ein cof fod yn ddetholus, gan ddewis cofio rhai pethau uwchlaw eraill. Gwelwn hyn yn ein darlleniad o Exodus heddiw, gan fod yr Israeliaid yn grwgnach. O, na fydda'r arglwydd wedi gadael i ni farw yng ngwlad yr Aifft, maen nhw newydd deud, yn syth cyn y darlleniad sydd gennym heddiw. Lle roeddem yn cael eistedd wrth y chrocannau cig a bwyta ein gwala o fwyd. Ond yr ydych chi wedi ein harwen allan yma i'r anialwch er mwyn lladd y dyrfa hon i gyd a newyn. Roedd Duw wedi eu harwain nhw o geithwasiaeth i rhyddid. Ond oherwydd bod pethau'n anodd rwan, mae eu calonnau'n anghofus yn dyheu am y geithwasiaeth oedd ganddyn nhw unwaith. I'r Israeliaid, er eu bod bellach yn rhydd o'r drefn greulon, yr oeddent yn gaeth iddi. Nid yw hyn yn teimlo fel rhyddid, i fod yn newynog, teimlo'n di-gartref, teimlo ar goll yn ei llethu cymaint fel mae'r cyfan y gallent ei gofio yw'r darnau o les yn eu bywydau a oedd unwaith yn ddiflas. Er gwaetha eu cwynion, roedd Duw yn dal i ymateb iddyn nhw mewn cariad trwy rhoi manna o'r nefoedd iddynt. Digon o fara i'w bwydo, ond roedd tal. Dim ond ar gyfer un diwrnod o fwyd y cawsant eu casglu, oherwydd pan geision nhw ei gadw'n hirach nag un diwrnod, trodd at gynrhonwyr. Yn y modd hwn, bob dydd, fe atgoffwyd o'i dibyniaeth ar Dduw. Casglwyd yr hyn oedd ei angen arnyn nhw ar gyfer un diwrnod, oherwydd byddai unrhyw beth oedd ar ôl yn difetha. A phob dydd roedd Duw yn ei ddarparu. Ond nid oedd y manna yn ei atgoffa nhw o'i hangen am Dduw yn unig. Roedd hefyd yn ein hatgoffa bod Duw yn agos atynt, yn eu bwydo ac yn gofalu amdanynt. Doedd Duw ddim wedi anghofio ei bobl. Pan eisteddodd Iesu gyda'i ddisgyblion yn y swper olaf, fe orchmynnodd iddyn nhw gofio. Pan gymerodd y bara a'r gwin, rydyn ni'n ailadrodd y geiriau bob tro rydyn ni'n dathlu'r cymun. Cymerwch, bywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Mae Iesu'n gofyn i ni wneud hyn bob tro, oherwydd ei fod yn gwybod ein bod ni'n bobl anghofus. Rydyn ni wedi profi hynny drwy gydol amser, ac mae'n gofyn i ni ei wneud oherwydd mae ail-adrodd yw un ffordd gorau o greu cof a'i gryfhau. Dyna pam rydyn ni'n teithio drwy'r Beibl flwyddyn ar ôl blwyddyn, gan ail-adrodd straeon, cofio digwyddiadau o'r gorffennol, dathlu eiliadau canolog ein ffydd, dro ar ôl tro, fel, ein, fel bod ein cof yn cryfhau, a'n dealltwriaeth yn tyfu. Felly, da ni'n dod i heddiw yn dathliad Corpus Christi. Yn ein gwasanaeth cawn ein hatgoffa gyntaf o'n dibyniaeth gyson ar Dduw trwy glywed am yr Israeliaid yn dioddef yn yr anialwch. Yna, da ni'n clywed am fara bywyd, bara sy'n para, yn wahanol i'r mana a ddifetha ar ôl un diwrnod. Bara a fydd yn dod â bywyd tragwyddol ac yn ein cysylltu â Iesu mewn ffordd arbennig. Y mae'r sawl sy'n bwyta fy nghawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros yno fi, a minnau ynddo yntau, meddai Iesu. Yna, ar y diwrnod hwn, awn allan gyda'r bara hwnnw wedi ei arddangos i bawb ei weld. A beth bynnag ydych chi'n ei deimlo am yr arfer ryfedd hwn, mae'n cael ei wneud i greu atgofion, i gryfhau atgofion, ac atgoffa pobl bod Iesu yma, yn dal i'n bwydo ni, yn dal i'n caru ni. Yn union fel y mana sy'n ymddangos o'r nefoedd i bobl enbyd yn yr anialwch, felly rydyn ni'n dangos y bwyd o'r nefoedd i'r byd y tu allan i'n drysau. Mae'r golwg o'r bara yn mynd allan i'r byd, y cyffwrdd o'r bara yn ein dwylo a'n tafodau, a blas y bara sy'n diddymu yn eich ceg, yn ein hatgoffa o'r adegau eraill hynny, dathliadau eraill a straeon eraill o'n ffydd. Yr ydym wedi gweld â'n llygaid a chyffwrdd â'n dwylo fara'r bywyd. Geiriau wedi eu gwau i'n liturgy i'n hatgoffa o'r swper olaf Iesu, ei addewid i'w ddisgyblion, ei aberth ar y groes, a'i atgyfodiad gogoneddus. Efallai, os byddwn yn blasu'r bara hwnnw'n ddigon aml, byddwn yn gosod atgofion tragwyddol o'n Duw sy'n darparu ar ein cyrbar ac sy'n ein caru ni am byth. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Fab, Iesu Grist, a brynodd ddynol rhyw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddïwn ar Dduw. Gadewch i ni weddïo'n ddiolchgar ar Dduw, rhoddwr ein bywyd ysbrydol a rhoddwr pob gras. O Dduw yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro i'th eglwys ras parhaol y sacramentau. Helpa bob Cristion i ufuddhau i'th orchymyn di i gadw coffadwriaeth, i ddwyn i gof bris ein hiachadwriaeth a ffynhonnell ein bywyd. Dysga ni i'th wasanaethu di mewn eraill, gan roi iddynt fara'r bywyd a neges iachadwriaeth. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein bywyd. Dyro i'r holl genhedloedd newyn a syched am gyfiawnder trwy dy air bywiol. Helpa bob gŵr a gwaig i ddirnad y gymdeithas o'u cwmpas. Dynoliaeth gyfan, fel bod bywyd i gyd yn dod yn sacrament dy bresenoldeb. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Yn nerth y cymun bendigaid, Anfon ni allan i gyhoeddi dy allu i'n ffrindiau, ein cymdogion, a'n cydweithwyr. Dyro inni ein cyffreidiau corfforol a'r bywyd a'r ddiod ysbrydol sydd yn ein gwneud ni'n un â Christ. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros y rhai sy'n llwgu, yng nghanol digonedd. Dyro obaith newydd i leddfu eu dioddefaint. Ysgoga calonnau goludog a grymus i helpu'r tlawd a'r gwan. A fi gofiwn pawb sydd yn sâl, yn enwedig y rhai sydd wedi cael ei enwi yma yn y Gadeirlan. Muriel Hagan, Louise Bonisi, Maureen Quinlan, Peter Lewis, offeiriad, John Parker, John Watkin Jones, Helen Lincoln, Bill Lovelock ac Anne Parry. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am pawb a fu farw wedi eu hatgyfnerthu gan gysur y cymun bendigaid. Fe gofiwn am Iwan Fasensek, Doreen Fasensek a James Riding. Ein hini sydd efo'u gwyl goffa, Thomas Paul Ward, Martin Lewis Offeiriad, Merfyn Price Roberts, Offeiriad. Bydded iddynt ymlawenhau am byth yn y wledd nefol, lle mae'r bara a'r gwin yn ildio i ddatguddiad llawn o Grist. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywerched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Offrymwn ein gweddïau gan ymlawenhau yn y cymuned sydd yn ein huno ni â Christ. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deuwn i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deuwn i'r fangre hon a'r gwin sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi ei diolch am dod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ac yntau'n eistedd wrth y bwrdd gyda'i apostolion, a'i cyflwynodd ei hun i ti, yn rhodd gymeradwy a pherffaith, a ninnau'n ymgasglu o gwmpas y bwrdd hwn i'n meithrin a'n cynnal gan fwyd sanctaidd. Rhannwn yng nghoffadwriaeth ei dioddefaint a'i farwolaeth yng nghyflawnder ei nerth achubol. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, creo'r pob peth roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a sythu o'n bryn o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais i farwolaeth fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bywyn ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni, yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara. Ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd. a'i rhoi i ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywellir drosoch a thros lawer, er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt, a'th ras, a'th fendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'th holl saint, y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwy ef, gydag ef, ynddo ef, yn un dod o'r Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'th cysegru a'th ysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, a'r agosatrwydd yn rhodd dy dangnefedd. Tangnefedd y bythol Dduw a fo gyda chwi bob amser. Rhan yn arwydd o dangnefedd. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechod ar byd, gwyn ei byd y rhai a elwir i'w swper. Waredwr, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywed y gair, a chaf i iachau. Awn rhagddo mewn tangnefedd, yn enw Crist. Amen. That's Jesus. It's a lot of them.